Hey guys, welcome back to Family Channel. So di video kali ini, sorry kalau suaraku serak karena aku lagi batuk pilek. Yap. Di video kali ini kita bakal ngebikin Top 10 favorite my squishy. favorite squishy. Jadi kayak masing-masing. Ya. So sebelum kalian tonton video ini, jangan lupa kalian like dulu and subscribe to our channel atau Family Channel, dan lupa juga follow Instagram kita. Ada di description box atau di bawah sini. So yeah, let's get started. So jadi kita tuh buat video ini karena banyak banget yang request dari sosial media. Ya. So kita langsung aja ke top 10 ya guys. So let's get started. So untuk top 10 kita pilih. aku dulu ya. Oke. Aku pilih ini. Soalnya kalau dia nggak fokus. Ini mini plus. Kalau aku ini apa sih namanya ini, kayak Hello Kitty Cake I think. Swiss roll or Gak tahu, pokoknya gitulah. Ini tuh top 10. Next to top 9. So Untuk top 9, 9 aku pilih ini. Jadi makanan. Aku pilih makanan. kalau aku mau chisil. Ini bukan anu ya guys, Bunimaru. So next untuk top 8. So Untuk top 8, aku pilih ini strawberry. aku mention deh. Abis ini kita bakal bikin slime collection, tahu Dan top slime gitu. kan komen aja kita bikin top favorite slime atau slime collection. Kalau aku uang bread. Ya gitu. Next. Guys, sekarang beda posisi jadi ya. So, untuk top 7, Aku pilih ini. Ini Hello Kitty Swiss roll, I think. Ini yang kamu ke top 10 ya? hah? Ini yang top 10 ya? Iya. Tunggu. Bagara dulu saya banyak sekali nyamuk. Kalau aku macaron, ini yang tadi dia pilih. Top 9. So, untuk top 6 sekarang, So untuk top 6 aku pilih onion. Ini enak banget itu. Soalnya kalau misalnya kita tuh jarang bikin video karena sibuk, bukan sibuk sih, kayak padat jadwal. padat jadwalnya. Sibuk juga sih. Ada ulangan lah segala macam. Besok kamu ada ulangan? Enggak, Aku ada. kasihan. Kalau aku ini, gatel banget sumpah. Ini Milk bottle. hampir Mini. lupa banget yang mini. Ini soft banget. Yap, next untuk top 5. Next untuk top 5 aku pilih ini. Super enak buat di squash. Ini tadi top 6 ya dia. Kalau aku top 5 aku itu kapsul. Ya, Wanginya enak. soalnya wanginya enak. Next, top 4. Aku pilih ini. Tadi aku top 5 lah itu guys. Kakak juga udah Kita tahu. kayak ganti-gantian semua. Iya. Ini enak ini. Kalau aku ini yang top 4 aku yang ini kayak laughing crying emoji, ini yang sauce. So, yup. Next untuk top 3. Aduh. Untuk top 3 kita pilih. Aku pilih ini. Mochi Silk top 9-nya dia. Slow banget. Wanginya enak, soft.
Besok tanggal 30. Yuhu. Lu kenapa happy? Soalnya kayak semakin cepat bulan. Semakin cepat kita liburan. Kalau aku strawberry guys, karena ya jumbo juga and ya. Next untuk top 2. Untuk top 2 aku pilih strawberry. Jadi kamu enggak ada pilih. Nanti Fokus banget sekarang lihat nih. ya bagus banget. Udah agak lama banget, 5 menit sekarang. Ini dia apa sih, onsen ban gitu. Ya top 2 aku karena memang aku suka memang kayak gitu. Dan untuk top 1. Apa ya guys? Apa ya? Vote nih kalian. Vote di komen, Menurut Apa? kalian top 1 aku dan top 1 dia itu apa? Komen, Komen. cepat. Please comment. 1 2 3 Kalian ke foto loh 4 guys. 5 6 Oke, 7 udah. 8 9 10. Oke. Comment. Top 1 kami adalah lo kamu suka ini? 1, 2, 3. Tada. Kita sama-sama suka ini. aku juga suka sih, tapi nggak terlalu. Mungkin ini top 11. Kita kan ada beberapa di sini, kalian lihat di sini kebanyakan squishy kapan. Nah sebenarnya kita masih ada squishy license, cuman kita nggak suka. Kita kayak kurang suka, bukan nggak suka, kurang suka. So jangan lupa untuk kalian like and subscribe to my channel, our channel, Family And- channel, dan jangan lupa untuk subscribe channel aku dan channelnya dia, the channel kita. ada di description box below. Bye bye.